Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manga oripn o Allah, giya pman so dii tano dii kapanotola ko manga nabi ago so manga rasul a so siyogo o Allah ko manga pagtaw sii ko doniya. Sii tano oto miyapos ko kiyapanotola tano ko Nabiyullah Daud, na imanto na aya pman a panotolen tano na so Sulaiman alayhis salam. Ogaid na khapakay a giya na sompat dn ka kagiya a so Daud na wata iyan so Sulaiman. Na so pagtaw, na giyoto dn so pagtaw o Daud a giyangkai a pagtaw o Sulaiman. So darpa, na giya dn a Palestine, sii sa giyangkanan a ingd a Jerusalem. Riyaot o Daud so wata iyan a so Sulaiman ka miyakaogop pman ko di niyan ikandato. Taman sa giyangkoto a kiyabgi kiran o Allah sa ilmo, na miyakapanalamat siran ko Allah, tig iran sii sa Qur'an, "Alhamdulillahilladhi faddalana ala kathirin min ibadihil mu'minin." So langowan a podi, so langowan a bantogan na rk o Allah a skaniyan so biyaloy kami niyan a dowa a makalalabi sii ko manga oripn iyan sii ko miyamaratiyaya. So Daud na miyaaloy o Rasul sallallahu alaihi wasallam, minggolalan sa hadis a piyanotol o Abdullah ibn Amr ibn al-As, tig kon o Rasul a aya isa a kiyababayaan o Allah a powasa na so kiyapamowasa o Daud, a aya di niyan di kapowasa na pkhaltan sa salongan. Alternate, every other day. Makapowasa imanto na makaboka mapita na powasa pman sa giyangkoto a tomalondog on. Pitharo pn o Rasul sallallahu alaihi wasallam a isa a kiyababayaan o Allah a sambayang na so sambayang o Daud alayhis salam a somsonggay sa oras a di niyan ipanalamat sii ko Allah, ippanasbik iyan, ipphagnaw niyan so ikatlo bagi sii ko kagagawii parabo sa giyangkoto a manga simba niyan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkoto a kiyapatay o Daud na so dn so kiyatokawi ron o pagtaw. Na so dn so kalangowan iran a palaya miyakagaga, na palaya dn a miyakatalingoma sa kiyatibawa iran sa giyangkoto a kiyandod sa limo o Daud alayhis salam, sabap sa kasosoat iran on sa giyangkoto a kinipaginontol niyan ko kadato iyan sii ko manga pagtaw. So mambo so kiyapakasambi o Sulaiman, na da dn a sakataw bo sii ko manga pagtaw a ba miyakasangka, sabap sa kataw iran sa so Sulaiman na mapiya a kiyambabawata on o ama iyan a so Daud alayhis salam. So aya kiyaganatan o Daud sii ko wata iyan a so Sulaiman, na so dn so kadato. Ikadowa, na giyangkoto a ilmo iyan. Ikatlo, na giyangkoto a ilmo a kapkhasabota iran, di iran di kimbitiyarai sii ko manga papanok. Giyangkoto a kananabi niyan, kambabaloy iyan a nabi, na minitogal iyan pn sii ko Sulaiman. So samanoto, na so kadato ago so kababaloy a nabi a giyanatan o Daud na miyanggolawla, aya dn minitaros o Sulaiman alayhis salam. Taman sa so Sulaiman na miyakabagr ka kiyaomanan so bagr so kadato iyan a inibgay ron o Allah. Sa giyangkoto a kiyapakada iyan ka skaniyan i dato, na skaniyan pn i rasul sa giyangkoto a manga pagtaw na tipengan o Allah. Miyakaokit skaniyan sa tepeng a miyasakit. Sa giyangkoto a kiyasakit iyan, pitharo o Allah sii rktano sii sa Qur'an, "Wa laqad fatanna Sulaimana wa alqayna ala kursiyyihi jasadan thumma anab." Giyangkoto a kiyasakit o Sulaiman na da dn a ba on pakabolong ko manga doktor ko manga pagtaw, manga pamomolong ko manga pagtaw. Di kabolongan o manga jin nago so manga saitan, ka giyoto na tepeng o Allah a fitna sii ko Sulaiman. Ogaid na miyakapas so Sulaiman ka da dn maalin a giyangkoto a kapephalasbik iyan nago so kapaparatiyaya niyan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, thumma anab. Oriyan iyan na sii dn mimbayorantang ko Allah sa ba on dn di pamangni sa limo na go ron di manasbih. Pitharo rktano o Allah, pitharo o Sulaiman, "Rabbighfirli wa habli mulka." Ay Tuhan ko, a tig iyan, na rilai ako ngka, na bgi ako ngka sa kadato. A so kadato a la yanbaghi li ahadin min ba'di. Kadato a da a ba on khapatotan, da a ba on makapndato taman ko kaoriyan rakn. Giyanan i piyangni o Sulaiman sii ko Allah sii sa giyangkoto a kiyadato iyan. Ogaid na sabap sa giyangkoto a kiyapakaapas iyan sa giyangkoto a tiyoba on o Allah, na sii dn sa giyangkoto a kiyandoan iyan, kiyandod iyan sii ko Allah, sa ron mimbayorantang na miyamangni ron sa rila, na miyamangni ron sa kadato, na tiyarima o Allah. Fasakharna lahur riha tajri bi amrih. Inibgay ron o Allah a pd ko bgr iyan a kandatoa niyan sii ko ndo. Sa sadn sa pkaantapan iyan ko ndo, ago sadn sa kapagosaran iyan on. Taman ko manga shaytan a sompat a giyangkai a ayat. Taman ko manga shaytan ago so manga iblis na go so manga jinn. So manga jinn na kiyandatoan pn o Sulaiman alayhis salam. Kiyatarotopan, odi na tanto a mala so power, so bgr a inibgay o Allah a kadato sii ko Sulaiman. Ka giyangkoto a manga jinn na khapakay a pphakasilbn iyan siran sii sa giyangkoto a ragat ka pakaplobaan iyan siran sa manga bolawan odi na manga galang. Ikadowa, na manga papasang i kambalay, ka pkhasakotika sa prkmata a giyangkoto a galbk o manga jinn. Ka giyoto i ibbgay kiran mambo o Allah a manga kapasangan iran. Sa giyangkoto a ndo, na miyaaloy sii sa giyangkaya Qur'an ko ika-12 ayat ko ika-34 a surah. A aya kon a sagad o ndo ko kapipita igira somiyagad na saolan a iplalagon. Salongan i saolan, 30 gawii a iktas on o manga manosiya. Na so pman so sagad iyan ko kagabi na isa pman oto a 30 gawii. Aya maana lalag na so kasagad iyan sii ko sapotol sa alongan na 60 gawii a iplalagoi ron o manosiya, da piya pn makaada sa koda odi na makaada sa onta. Giyanan na kiyandatoan anan o Sulaiman alayhis salam, na mapnotol tano sii dn so kiyaosaran iyan sa giyangkanan a inibgay ron a kandadato iyan sii ko ndo, ka kagiya a katawan tano a so ndo o pkhailay tano imanto na igira giyangkoto a ipoipo a pmboliyok niyan a giyangkoto a ingd na pkhabinsan so satiman a ingd, mapphakalantapan iyan so manga ala walay, na mapphakalantapan iyan so manga ala trak, na pkhabinsan iyan a giyangkoto a manga tolay sii ko manga ala ingd. Giyanan so bagr o ndo na inosar piyapiya o Sulaiman ka kagiya skaniyan na adn a ilmo a ibabagay ron o Allah subhanahu wa ta'ala. Miyakaisa, inaloy o Allah sii sa Qur'an, "Wa hushira li Sulaimana junuduhu." Tinimo o Sulaiman so ndatoan iyan, so manga tantara iyan, so manga sondaro niyan, so manga jinn, so manga shaytan, so manga papanok, langon o manga baraniyawa, langon o manga ala pangangayaman, so manga tigri, so manga lion, so manga onta, so manga koda, na palapalaya iyan dato kandadatoan na tinimo iyan. Na sii sa giyangkoto a kiyatimotimo iran na mimarsa siran. Opama na di siran di parido, na giyangkoto a roo miyailay o Sulaiman so kadakl o kandadatoan iyan. Sa giyangkoto a kaplalag iran, kaplalakaw iran na tanto dn a mapiya i paras ka kagiya giyangkoto a kadakl iran a makapagonotonota so mbarangbarang a kaadn o Allah sii ko doniya a kandadatoan o Sulaiman, na kagiya o pkaoma siran sii sa giyangkoto a kapalawan a roo matatago so kadaklan ko manga pila. Na miyakasowara so dato-dato o manga pila ka miyagdam iyan so Sulaiman. Na miyakagiraw so dato o manga pila, Ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum. Hay langolangowan kano a tig iyan a manga pila, na sold kano dn a tig iyan ko manga girb iyo. Sipti kano, tpok kano dn sii ko manga girb iyo. Ka krpt kano dn o Sulaiman ago so manga pagtaw niyan sa di kano iran kainngka. Ilay niyo man oto. Na miyaneg o Sulaiman. Ka kagiya so Sulaiman na pd oto sa ilmo iyan a inibgay ron o Allah a pkhasabotan iyan so langowan taman. Taman ko pila, o di iran di kapakambibitiyarai na kasasabotan iyan. Na giyangkoto a miyalk siran. Bnar niyo katawi a so pila na isa anan a manga kaadn o Allah a margn o ba tano o maseseb o antonaa i di iran di kapagintaw. Ogaid na pkhailay tano a igira man oto a so sakataw kiran satiman a pila odi na dowa na miyakatoon sa kawiyagan na maling ko manga pd iyan. Na tig iyan a, ay, kaoto so kawiyagan tano. Na lomiyo siran sa kna o ba siran di pamagampisa sa sadn sa maona. Ka tondotondog siran dn single file. One way a giyangkoto a kapsong iran sii sa giyangkoto a kawiyagan a minitorog iran o pd iran. Kna o ba ipmaninta oman isa so pd iran sa plapis on. Ka di, tondotondog siran dn. Sa taman sa amay ko pmbalingan so isa kiran, na pkhailay tano a igira kowan na lagid o ba di makatmbal a olo iran. Na ptrg siran. Na adn a seconds a di iran di mbitiyarai. So Allah na di tano katawan o antonaa oto i di iran di mbitiyarai. Khapakay a tig iyan a na di pagariya. Ba adn pn, na tig iyan a oway. Adn pn, taros kano dn ka madakl pn. Giyanan, oway na so Allah i matao ron. Na giyangkoto a miyorder so Sulaiman sa tig iyan a stop. Targ kano a tig iyan a manga sondaro akn. Na go skano a langowan a ndatoan ko. Na miyakakla, miyakapagismail so Sulaiman sa aya bo a miyatharo iyan na giya kiyapodipodi niyan ko Allah ago giya kiyapamangni niyan sa tabang. Tig iyan a, Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Hay Tuhan ko, a tig iyan man oto, na baloy ako ngka a makappanalamat sii ko inibgay ngka rkami a limo ago sii ko ama akn. Manga loks akn. Giyoto i miyanggolawla. Giyoto i pinggolawla o Sulaiman sa tig iyan a bgi ako ngka, tig iyan, sa sakala sa kappanalamati akn rka ko inibgay ngka rakn a limo ago so loks akn. Ago giya kapakanggalbk akn a tig iyan sa mapiya i kasosoat ka na aya mala na pakasold ako ngka sii ko sorga ago so mbala a loks akn. Giyoto i miyanggolawla. Sa da makataros a giyangkoto a manga sondaro niyan sa giyangkoto a kapalawan a ron matatago so manga pila sabap sa giyangkoto a kiyan'ga niyan sa giyangkoto a warning o datodatoan o manga pila. Taman sa ba niyan dn ininspeksyon siran, inilay niyan siran, na aloon iyo dn a kapasang o Sulaiman a giyangkoto a kadakdakl iran na miyainngka iyan a da on so satiman a papanok a so pmbtowan sa hudhud. Na miyakagiraw. Adn a satiman a absent a giyanan so papanok a hudhud. Na mataan a o di makatalingoma sa magaan, na di niyan maosay o antonaa i sabap a ka-absent iyan imanto. Na o di ko nontanaan so mala a siksa, o di na taman sa sombaliin akn. Bigay sa kondisyon. Da piya pn absent a ogaid na o maka-explain, na khapakay a ma-excuse sa giyangkoto a ki-absent iyan. Ogaid na da mathay na miyakaoma giyangkoto a papanok a hudhud. Na so kiyapakaoma niyan na tig iyan a hay dato. Na tig o Sulaiman, antonaa i miyasowa? Na tig iyan a adn a tig iyan a miyasisb akn. Adn a kiyatokowan akn a di ngka katawan. Na miyamamsa so Sulaiman. Ilay niyo man angkoto a kipapantag niyan sii ko manga pagtaw. Antawaa giyangkoto a satiman a papanok. I-compare ka sa giyangkoto a kala a kadato iyan. Kadaklan dadatoan iyan. Na aya pitharo iyan na adn a tig iyan a kiyatokowan akn a di ngka katawan. Na miyamamsa so Sulaiman na tig iyan a antonaa nan. Na tig iyan a poon ako sa Saba. Giyangkoto a Saba na sii sa Yaman. Adn a mala a ingd sa Yaman na aya ngaran iyan na Saba. Ipmbtowan iran on na Siba imanto. Na aya tig iyan a ndadato on na babay. Bai a tig iyan a dato na langowan taman na ndodon. Adn a authority niyan, adn a kadato iyan, adn a tig iyan a manga pagtaw niyan na go adn a tamok iran. Ogaid na aya pzimbaan iran na so alongan. Aya dn i kasbang o alongan na taman sa magabi na roo iran pmimili a giyangkoto a gawii, oras a di iran di kasowasowata ko alongan ka aya iran biyaloy a katohan iran a inisambi iran sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na miyamamsa pman so Sulaiman. Kagiya giyangkoto a di niyan katawan a giyangkoto a mambbtad sa giyangkoto a ingd. Ogaid na sabap sa giyangkoto a kadato iyan a kiyandatoa niyan sii ko ndo. Na so pkhneg tano sii ko manga loks tano a playog a para madali, flying carpet, so tig iran a pdasa para madali. Na di ka giyoto, na di oto di manggolawla sabap sa giyangkoto a kiyaosara o Sulaiman sii sa giyangkoto a ndo a awidan iyan so para madali a ron makaada so sogo niyan. Ogaid na giyangkoto a papanok na miyaka-explain, na da niyan on tanan a giyangkoto a punishment sa aya pitharo iyan na sogoon akn ska bdn a song ka sa giyangkanan a bai na awidi ka giyangkaya sorat na paladang ka on sa di ka niyan kinngka. Aya maana na ologan ka sii ko kiilay niyan on a khabatiya iyan so sorat akn, ogaid na aawatan ka sa di ngka di simasima o antonaa i mapnggolawla. Sa giyoto di miyanggolawla sa prk mata na miyakaoma roo a giyangkoto a papanok na minibgay niyan sii sa giyangkoto a bai a giyangkoto a sorat o Sulaiman. Na di niyan siran di simasimaan. Sa aya sorat, aya maana a matatago sa giyangkoto a sorat a miyabatiya o bai na innahu min Sulaiman. Mataan a giya na poon ko Sulaiman. A tig imanto, Bismillahirrahmanirrahim. Sii sa ingaran o Allah a masalinggagaw a makalimoon. Pitharo o Sulaiman, miyakaboboboba. Sii sa ingaran o Allah a masalinggagaw a makalimoon. Targi niyo a giyangkanan a kapzimbaan iyo sii sa giyangkanan a alongan, na song kano rakn sa surrender kano rakn a mo-Muslim kano. Manga oripn o Allah, pzompatan tano bo angkaya totol ka ito bo so mababa, rilai ako niyo bdn o adn a di ron khatarotopan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manga oripn o Allah, sompat dn ai o dii tano di kapanotola sii ko kiyapagintaw o Nabiyullah Sulaiman, ko kiyasambii niyan sii ko ama iyan a so Nabiyullah Daud alayhis salam. Sii tano oto matataman sii sa giyangkoto a kiyasogoa o Sulaiman sii ko papanok a Hudhud a kasong iyan sii sa Yaman, a giyangkoto a ingd a pmbtowan sa Saba a aya ndadato on na so bai a aya ngaran iyan na so Bilqis. Pitharo iyan on a tig iyan a, "Idhhab bi kitabi." Song ka roo a tig iyan, awid ingka a giyangkaya sorat akn. Misorat so Sulaiman na giyangkoto a aya instruction iyan sii ko papanok a Hudhud na misampay sa giyangkoto a bai a giyangkoto a sorat iyan, sa di skaniyan mainngka, na awatan iyan siran, na simasimaan iyan siran o antonaa i pnggolawlaan iran. Sa miyanggolawla oto, inisampay roo a giyangkoto a sorat. Sa aya pinggolawla o bai na tinimo iyan so manga adviser iyan. Tig iyan, "Ya ayyuhal mala'u inni ulqiya ilayya kitabun karim." Minitalingoma rakn a tig iyan so sorat a mapnd. Aya maana na mala i kipantag a giyangkoto a sorat. Sa biyatiya iyan kiran. Giyangkaya oni o sorat o Sulaiman a piyanotol o Allah sii sa giyangkaya Qur'an a kailay niyo sii ko ika-30 ayat ago ika-31 sii ko Suratun Naml. Tig o Sulaiman, "Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim." Ikadowa sentence, "Alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin." Giyanan bo. Dowa-dowa timan a sentence a inisorat o Sulaiman sa giyangkoto a bai sii sa Saba, Yaman. Very powerful a sorat. A miyakabobaboba, miyakapotongpotong. Ogaid na ilay niyo ka aya kiyapakaokit on o Sulaiman na aya niyan on inipiyakaona na giya ngaran iyan na go bo so kiyambismillah niyan. Aya oto a ongangen roo o Sulaiman na kagiya kiyatokawan iyan ko Hudhud a giyangkoto a bai na kena o ba aya agama niyan na so Islam. Na khapakay a o mailay o bai a giyangkoto a sorat, aya maona a mailay niyan na giyangkoto a so paka iyan sa agama, na khapakay a di niyan den batian na ipalantig iyan so sorat. Giyoto i kiyagiraw o Sulaiman a mataan a poon ai ko Sulaiman. Na sii sa ingaran o Allah a Masalinggagaw na Makalimo on, "Alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin." Di kano di pangimporoan sa song kano raken, surrender kano raken sa mamomuslim kano. Giyoto bo i sorat o Sulaiman. Na giyangkoto a miyakimosafir sii sa giyangkoto a manga adviser iyan, ka tig iyan a di ako penggolawla sa da rekano kaopakati. Na pitharo o manga sondaro a tig iran man oto a pitharo o manga adviser iyan a tig iran a aden a gees tano na go aden a manga army tano a khapakay a makitidawa. Ogaid na so order na sii reka pekapoon. Sa den sa pakipenggolawla ngka rekami. Ogaid na giyangkoto a bai na malantas mambo i pamikiran. Di niyan kabaya o ba madakel a pepatay taman sa khegaga niyan on. Aya mala na di niyan katawan o antonaa i betad o Sulaiman a misorat roo. Ino pen tig iyan giya i kiyasorat iyan a giyangkaya surrender kano raken na sii kano tapi ko agama ko. Ka aden mambo i kikidiya niyan on. Na aya miyapikir iyan na tig iyan a pakiwitan tano bo den sa pamamagayan. Ka so mambo so pagwiton roo na an siran makapaninimaan. Na kapanotolan tano iran amay ko makapeto siran. Sa giyoto di miyanggolawla a miriparado siran sa mala i kipantag a regalo. Ogaid na da pen makaganat a giyangkoto a siyogo na kiyatokawan den o Sulaiman ka kagiya so Hudhud ago so manga jinn a ped sa kandadatoan o Sulaiman alayhis salam. Giyoto i miyanggolawla a pitharo o Sulaiman a pakaliwan iyo so manga army na langolangon o manga sondaro niyan ago so manga pangangayamen, manga animals, ago so manga koda a minisampay sa 20,000 a kadakel o koda o Sulaiman. A palapalaya siran den oto mapaparatiyaya sa dii kiran di pakinggolawla o Sulaiman ago so manga papanaw na palaya den miyakariparado. Na kagiya o makatalingoma sa Jerusalem a giyangkoto a sogo na miyamemesa siran. Tanto siran a miyamemesa sa kiyailay iran sa giyangkoto a kala a kadato o Sulaiman a taman ko manga pangangayamen na maonot sa kadato iyan. Na da piyan da peketago so Sulaiman na lagid o aya den a pekiiseg na giyangkoto a lopa sa kapogonoton o manga pagtaw a komokoyog sii ko Sulaiman. Pagantan sa kagiya ko makatotona siran sa palasyo na miyamemesa peman a giyangkoto a sogo ka kagiya miyailay iran so darpa o Sulaiman a gilang gomilang. Ka kagiya aya di ron di mbabalay na manga jinn a da piyan di iran kowa so materials ka pekesineb iran sa di iran maragat. Na peketoon iran on. Na pekesakotika. Magaan a tanto a di niyan di kambalay. Na giyangkoto a tig iran ko Sulaiman a hay dato, na sosogoon kami ai o bai a so Bilqis sii sa Saba, Yaman. Sa katii so pakiawidan iyan rkami a pamamagayan rka. Na so dn so kiyanega on o Sulaiman na tig iyan, opama a tig iyan na psoborngan ako niyo sa tamok, ba niyo a tig iyan dn mailay. Fama atani Allahu khairum mimma atakum. So inibgay rakn o Allah na da makakkr iyan Tanto a mapiya so rk akn a inibgay rakn o Allah a di so manga tamok iyo sii sa giyangkanan a ingd iyo. Irji' ilayhim. Ika-37 ayat sii sangkaya Suratun Naml. Katondotondog na angkaya pnotol akn rkano. Khapakay a batiyaan iyo. Na pto kano a tig iyan na kasoy niyo a giyangkanan a video. Ogaid na tharoa niyo ko maporo iyo, tharoa niyo sa ba iyo oto a pkatalingoma ko sii sa giyangkanan a ingd iyo a Saba a pkaonotn akn so manga sondaro akn a so di dn mapnggolawla o ba kano ron makaato. Imposible o ba kano makaato sa giyangkanan a pkaonotn akn sii sa Saba. Na go pkaowan ami skano sii sa giyangkanan a ingd iyo. Na giyoto i ptharoon a magaam so sila o bat na pkhapatod na giyangkoto a sogo. Sa da siran pn makadk na ppanonotolan siran ko bai. Tig o bai o antonaa i miyasowa. Na tig iran a mala a wida akal. Problema. Na tig o bai a ino oto? Na tig iyan a kmbo kami dn manosiya na da ami mailay a giyangkaya kadato o Sulaiman sa kapaparatiyaya on o manga sondaro niyan a di mikaito. Aya pn a miyan'g ami na taman ko manga jinn na pphangongonotan sii ko Sulaiman. Taman ko ndo na paparatiyayaan iyan so Sulaiman. Giyoto i kiyatharoon o manga loks tano na o kowan a playog a para madali. Na bnar bo so oto sii ko masa o Sulaiman ka kagiya kiyandatoan iyan so ndo. Na igira so Sulaiman na songowan iyan na khapakay a mada sii ko para madali iyan, na sogoon iyan so ndo, na awidan o ndo na da piyandan iyan pagowita. Odi na sadn sa psogoon o Sulaiman na khapakay a pogowitn o ndo a giyangkoto a para madali. Flying carpet a tig iran. Na takino ba ka bnar bo so oto. Na giyangkoto a kapphanonotolan iran on, na tig iran a taman kon ko ndo na kandadatoan iyan pn. Na da dn a mapnggolawla iran. Ka opama ko ba siran dgkn a kna khaoma siran a giyangkoto a pagtaw o Sulaiman a skaniyan dn i pkatalingoma. So aya desisyon iran na giya dn a giyangkoto a bai na aya song sii ko Sulaiman. Sa miriparado siran, sa aya piriparado iran na giyangkoto a so sabagi ko manga sondaro na palaya niyan dn pkaonotan. Sa pitharo mambo o Sulaiman sii ko manga tantara iyan, ka tinimo iyan siran. Na kaya matimo iyan siran na pitharo iyan kiran, "Ya ayyuhal mala'u ayyukum ya'tini bi arshiha." Hay manga pagtaw akn, a tig iyan, antawaa rkano i makawit rakn sii ko kantir a bai oto ko da niyan pn kapakatalingoma sii. Giyangkoto a kantir na aya bthoron sii sa Qur'an na kiyaaloy iyan sii na arsh, throne. Ogaid na inipmataan on na kantir. Giyoto so darpa a isesenggay a pipiyapiyaan a maporo a korsi. A sa aya bo pphakaontod on, aya bo pphakadarpa on, na so dato sii ko ingd. Na adn a rk on o bai a mapapno a bolawan, pipiyapiyaan a giyangkoto a kantir a giyangkoto a bai. Na giyoto i inisogo o Sulaiman. Antaa, tig iyan, i khatoon rkano a khawit iyan rakn sii angkoto a kantir o bai ko da niyan pn kapakatalingoma. Na aya dn a miyaona na so dn so ifrit a pd ko manga jinn. So ifrit na giyanan i miyakapasapasa ko manga jinn. Di makambaloy a papanok, barang-barang a psiyanan iyan. Na tig iyan a hay Sulaiman, khawit akn rka sii so kantir a bai oto sii ko di ngka pn kapakaganat sii sa giyangkanan a oontodan ka na kitalingoma akn rka. Subhanallah. Pmbli ino oto ko magaan a galbk. So Sulaiman na montod sa giyangkoto a ontoda iyan na ngganat ka amay ko ndk a miyaoma so wakto, miyaoto o alongan. Na giyoto kon i kagaan iyan, di roo pn makakowan, makaganat. Ogaid na sii ko di niyan di kandangodango na miyakatharo so isa sii ko miyamakasowa sii ko kitab. Adn a ilmo iyan sii ko kitab. Da a aloy iyan sii sa giyangkaya Qur'an o antawaa oto. Aya bo inaloy na miyakatharo so isa ko matao sii ko ilmo. Ika-40 a ayat. Tig iyan a hay Sulaiman, so a tig iyan so ifrit na aya kakhawitan iyan rka sii na giyanan a kaontod ka na amay ko miyanat ka na go niyan bo kiyoma. O sakn a tig iyan i makakowa on. Na aya tig iyan a kagaan iyan, na amay ko mapirot ka angkanan a mata ngka, na mabkar ka, na da ngka pn a tig iyan mabkar, na miniyoma akn rka. Allahu Akbar. So tig tano a saprk mata. Giyoto i kagaan a kakakowaan iyan sa giyangkoto a kantir a poon sii sa Yaman na pagwitn sii ko dato a so Sulaiman. Na ba dn miyakapirk so Sulaiman, na kagiya makapirk so Sulaiman na miyabkar a mata niyan, na dodo so kantir o bai. Sa manga oripn o Allah, itomo so mababa ka malbod a kiplod tano ron, na psopatan tano bo i, ka insha Allah, na isa-isa bo ka chapter, na khapos tano a giyangkaya totolan tano sii ko Sulaiman alayhis salam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manga oripn o Allah, sompat a iyo di tano di kapanotola ko kiyapagintaw, kiyandato o Nabiyullah Sulaiman alayhis salam. Sii tano oto matataman sa giyangkoto a kiyapakaganat o bai a aya ndadato sii sa ingd a Saba, Yaman, a aya ngaran iyan na so Bilqis ka pmisita sii ko Nabiyullah Sulaiman alayhis salam sii sa Jerusalem sa ingd a Palestine. Tinimo o Sulaiman so manga tantara iyan, na giyangkoto a tig iyan a antawaa rkano i makawit rakn sa magaan so magaan ko kantir a giyangkoto a bai a ipoon sii sa Yaman, na mawit rktano sii sa di niyan pn kapakatalingoma. Na so Ifrit, na tig iyan a kagiya skaniyan i mapasang ko manga jinn, na tig iyan a sii ko di ngka pn kapakaganat sii sa giyangkanan a ontod a kna kawit akn rka. Na aya minilapis on na isa ko manga tatao sii ko ilmo o kitab iran. So initoron o Allah sii ko Nabiyullah Daud. Na pitharo iyan a sakn a tig iyan na saprk mata. Na tiyoma akn rka a giyangkanan a kantir a giyangkoto a bai na giyangkoto a so kiyapakapirk o Sulaiman na kiyabkaran iyan ko mata niyan, na aya niyan miyailay a minitalingoma on a giyangkoto a kantir o bai a poon sii sa Yaman. Subhanallah, tanto dn a magaan ka da piyantonaa dn i paroranan o manosiya na di niyan oto manggolawla lagid oto sa kagaan. Sabap roo na miyakapanalamat so Sulaiman sii ko Allah sa tig iyan a giya na mala ini a tig iyan a limo a inibgay rakn o Allah. Ogaid na tpng iyan rakn ai. Liyabluwani a ashkuru am akfur. Opama tig iyan na itpng iyan rakn ai o matao ako manalamat antawaa ka di. Kagiya tig iyan a wa man shakara fa innama yashkuru li nafsih. Wa man shakara fa innama yashkuru li nafsih. Sadn sa taw a pphanalamatan iyan so Allah sii ko ipmbgay niyan on a limo, na aya kappanalamatan a ginawa niyan. Samanoto na kamapiyaan bo oto a ginawa niyan. Wa man kafara fa inna rabbi ghaniyyun karim. Saman sa taw a di niyan panalamatan so Allah sii ko ipmbgay niyan a limo, na da dn a awid a akal, ka so Allah na da dn a ba on kalbat. Di dn kailangan o ba kappanalamati o Allah, ka ska a oripn iyan i kailangan a makappanalamat sii ko Allah ko manga limo a pkitalingoma rka. Sa aya manggolawla oto na aya pinggolawla, instruction o Sulaiman na tig iyan a giyangkanan a kantir a bai anan a mapiya i paras ka kitatatakan sa manga bolawan, ka kagiya barai bo di bai a pogosar on. Na alina niyo sa maito bo ka an tano maneg o antonaa i ptharoon a bai oto amay ko maoma niyan. Ikadowa, na disiplin iyo sii sa giyangkanan a manga dekorasyon. Ka an iyan maoma ko kapkatalingoma niyan. Ikatlo, na tig iyan a hay skano a manga jinn, na mbalayin ako niyo sa bago a palasyo a aya tiles iyan na glass. Ka roo akn, roo niyo tagoa so kantir akn, ka roo akn pagintirtina a giyangkanan a bai. Na magaan so magaan na miyapasad a giyangkoto a manga request o Sulaiman. Sa miyakatalingoma so bai ago so manga royal guardian ago so manga general iyan, manga tantara iyan, ago so sabaad ko manga sondaro niyan. Na miyamamsa siran ka kagiya miyailay iran a so ndatoan o Sulaiman na tanto a matanos, matanor, ago manga disiplina so pagtaw. Na kagiya o makaoma sa palasyo na pphamamsa ko pphangaiday niyan, ogaid na miyapokus a mata niyan sii sa giyangkoto a kanter a pagiday niyan. Sa di mamamsa, ogaid na miyakaneg sa pakaiza a tig iyan a hay bai, ba miplagid anan o kanter ka, na da makasmbag ka giyangkoto a di niyan di pamimikiran. Khapakay a tig iyan a giya so kanter akn, ogaid na ino mapnggolawla i gaganatan ko roo. Opama na tig iyan o kna ba giya so kanter akn, na ino mapnggolawla a perfect a miya-duplicate. Miyasowasowa dn a tig iyan a giyangkoto a kanter akn. Na simbag iyan angkoto a pakaiza sa tig iyan, ka'annahu huwa. Miplagid iyan a tig a giyangkoto a bai. Na so kiyanega on o Sulaiman na tig iyan a giya bai aya na adn a onga niyan. Da niyan smbaga sa diri so a tig iyan a giyanan so rk akn. Ikadowa, na da niyan tharoa i ba giyanan, na kna ba giyanan so rk akn. Ka inismbag iyan on na ka'annahu huwa. Miplagid iyan. Sa giyangkoto a tig o Sulaiman a taros ka dn sa giyangkanan a sold a palasyo. Na miyamamsa a bai oto ka kagiya giyangkaya pagiday niyan a pagokitan iran, na ig a pkaiday niyan a ig. Pkaiday niyan on so manga sda taman ko manga ptad ko di dalm a giyangkoto a ig. Ogaid na kna o ba madalm. Miyakabobabobaw. Na tanto a malingaw. Na giyangkoto a likis iyan so bangkala iyan sa taman sa miyailay so pamposoan iyan. Ka aya katao niyan on na ba roo khabasa. Ba siran on pkasosaw. Na tig o Sulaiman a hay bai, na di ngka dn anan pnggolawlaa a kaplkisan ka sa giyangkanan a bangkala ka, ka kna pn a iyo ba ka khabasa ka giyanan na tiles anan. Sa miyamamsa so bai ago so manga tantara iyan. Sa miyokit siran dn sa giyangkoto a glass, na sasoson a giyangkoto a piyakimbalay o Sulaiman sii ko manga jinn, ka tiles a miyakanipinipis a pagalongan, a miyasolid-solid, ka da piyapalaya siran on dn pgokit, na kna o ba kharpt. Na aya mala, na tanto a malinis, ka miyakaliwaliwanag, ka very clear a kapkhailaya ko di dalm o ig. Sa lagid o ba da a ba on mibobongkos, miyaatp a tiles a pagalongan. Na aya makasold siran, na makambitiyarai siran dn. Na aya kiyamiyanggolawla, na so kapsimbaan iyan sii ko alongan. Na lagid o ba so sindaw o alongan, na di mag-eclipse sii sa giyangkoto a poso iyan. Pkhadadn so sindaw o alongan ko poso iyan sa kiyalapisan, sa aya minilapis on na giyangkoto a sindaw o agama, a so tito a agama, so agama Islam. Sa aya bo a miyatharo iyan, ika-44 a ayat, tig iyan, qalat, "Rabbi inni zalamtu nafsi." Hay Tuhan ko. Hay Tuhan ko, a tig iyan. Mataan a miyalimpang akn a ginawa akn. Miyaribat ako. "Wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin." Imanto na miyag-Islam ako a pd akn so Sulaiman sii ko Allah a Tuhan o langolangowan a kaadn. Na giyoto, roo minipoon a kiyapag-Islam o bai, na siyangoran iyan so manga tantara iyan, so manga general iyan, so manga royal guard iyan, ago so manga pd a makaoonot on sa tig iyan a ipoon imanto na somiyold tano sii ko agama, sii ko agama a paparatiyayaan a Tuhan na so Allah subhanahu wa ta'ala, a pd tano sii ko Sulaiman alayhis salam. Sa giyoto, isa a totol, da akn on sii mailay na piyangaroma o Sulaiman a giyangkoto a bai a so Bilqis. Ikadowa a manga pd a totol, na miyamangaroma so Sulaiman na 700 a bai na palaya on di mbobowata ka an kon pphakadakl so pagtaw niyan. Pananggilaan tano a giyangkaya manga totol a pphakapoon sa social media. Ka kagiya imanto na di pagagaon a giyangkaya social media. Kailangan na sii tano pkhaosar sii ko titho a ontol. So manga Yahudi na mala so access iran sii sa giyangkaya social media. Na igira siran di pnonotolan, na o ba niyo pphamaratiaya igira aya pkhataasir na so bangsa, so agama, nago so kapphagintaw o manga rasul ago so manga nabi. Ka kagiya a opama di makapsold sii ko Qur'an na khapakay a ribat. Sample. Panotoln iran a giyangkaya pphanotoln tano na ingaran bo i pagaloyn iran na mawatan a mbidaan iyan. Aya bo pkhan'g ka na so David, na David, na so David na giyoto so Daud. So Goliath na Jalut. Kna o ba Nabi so Goliath, ogaid na kagiya minipantag o Daud na tig iran a David ago so Goliath. So Sulaiman na tig iran a Solomon. Ingaran bo i pagaloyn on na mawatan a kapkhaaloy niyan. Sa pananggilaan tano anan. So totol na asar a sii makapopoon ko titho a authority niyan sii ko agama Islam, aya maana na so Qur'anul Karim, na giyoto i paratiyayaan tano, na so pkhabinasa on so totolan ko manga panabinabian ago so manga rasul, na giyoto i pphalantig tano. Sa manoto, na so di tano dn oto pgamad o antaa i miyapamangaroma niyan. Da rktano aloya, nago di rktano pn ipagisa. Miyagintaw so Sulaiman sa pipiyapiya niyan so pagtaw niyan. Iniroyod iyan a ginawa niyan sii ko pagtaw niyan. Da niyan pangarasin so kadato iyan na aya mala na giyangkoto a piyagistriktoan iyan a di kinggolalan o agama Islam. Miyakaisa, na di niyan di mbantayan a manga koda iyan a di siran di koyakoya. Pd ko manga koda a kandadatoan iyan. Kna o ba isaisa ka di koyakoya. Sa manoto na dowa, tlo, pat, lima. O di, na da sii maloy kadakl iyan. Na miyatmbang on so Sulaiman sa di niyan on di kambantay o kapkhagbi niyan taman sa somidp so alongan. Na giyangkoto a miyada so sambayang. Na tig iyan, hay Tuhan ko, rilai ako ngka, maapi ako ngka. Ka miyatmbang ako sii ko kadodoniyai, na kiyalipatan akn so serbisyo akn rka. Na o di ako ngka rilai na mala ini a dosa. Taros a piyakikowa niyan a giyangkoto a manga koda a miyakatmbang on na initana iyan kiran dn a giyangkoto a kiyalipat iyan. Ikadowa, ipkhararangit iyan a giyangkanan a kapmajik. Langolangon o di ron di pmamajik na piyakitarg iyan sa piyakidakp iyan so langolangon a manga libro iran. Na piyakikalot iyan sii sa giyangkoto a di dalm a palasyo niyan. Di tig iyan khapakay a kapanakoto. Go ikadowa na madakl a di makamblablag a khakabaya a khakaromai a poonan sa giyangkanan a kapmajik. Na aya maana a di niyan di khababaya na giyangkoto a di ron di kapagambogn o manga jin a siran na katawan iran kon so migagaib. Go so da pn mitalingoma na katawan kon o manga jin. Na di oto kabaya o Nabiyullah Sulaiman sa khatokawan tano a bnar skaniyan. Khatokawan tano a di bnar o ba pkhailay o manga jin so da pn mitalingoma ago katawan iran so migagaib sii sa giyangkaya kakhapos a totol tano ko Sulaiman. Miyakaisa, na tinimo iyan so manga jin sa tig iyan a mbalayin ako niyo sa mala a palasyo, mala a templo. Na giyangkoto a miyalimod so manga jin na mimbalay siran, na giyangkoto a dadangaan siran o Sulaiman, kinowa niyan so korsi, na miyontol on na tataknan iyan a ginawa niyan. Babalans niyan a ginawa niyan, kaawidan iyan so takn iyan. Na minggalbk sabnar so manga jin sa paspasg na di iran di kanggalbk ka kagiya katawan iran a pigilayn siran o Sulaiman. Taman sa miyaipos dn so oras ka miyababasa sa alongan, na di dn a kadk na ba siran dn pphangsa. Sa kagiya mapita, na giyoto pman a da dn maalin a di iran di kanggalbk ka kagiya pigilayn siran o Sulaiman alayhis salam. Na di siran makapriklamo ka kagiya giyangkoto a pkhababayaan iran pn a di iran di kapakanggalbk a pigilayn siran o Sulaiman. Giyanan i kiyababayai o manga pagtaw a ndatoan o Sulaiman sii ko kiyandato iyan. Manga oripn o Allah, so manga papanok, so manga pangangayamn, so manga jin, ago so manga manosiya, langowan a kandadatoan o Sulaiman, na palaya iran kiyababayaan so Sulaiman. So mambo so Sulaiman na kiyababayaan iyan so manga pagtaw, da niyan osara so kadato iyan o ba niyan pangarasin sii ko pagtaw. Inipaginontolan iyan siran langon. Kiyababayaan iyan siran, na kiyababayaan iran mambo. Ino o manga oripn o Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Takino ba ka giyangkoto a paganay a kiyaontod o Sulaiman sa giyangkoto a korsi a di niyan siran di mentayan, sa giyangkoto a di niyan di kapakapndaya ko manga jin, na piyakirapit o Allah so niyawa niyan sii ko malakal maut a di mangowa sa niyawa. Giyanan i kiyapatay o Sulaiman a so kadndn o pagtaw. Langowan a ndatoan iyan na da dn a ba kiran on miyakatokaw, da dn a ba kiran miyakagoraok. Sa so Sulaiman a pkhababayaan tano na o ba rkano pphangasa kami ndod sa limo o Allah. Di ran dn katawan a kiyapakadka on o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya bo a kiyatokawi ron na kagiya adn a manga kaadn o Allah sii sa giyangkanan a lopa, pd on so pila a prtbn iran a giyangkoto a tkn a isdskd o Sulaiman. Na kagiya karotan iran a minggpok na giyangkoto a miyapotol na giyoto pn ka midbak, mailngka o manga jin a minilampas so badan o Sulaiman ka takino ba ka andang dn a maatay sa giyangkoto a kapakaoontod iyan sa giyangkoto a korsi iyan a pigilay niyan siran na aya mambo a katao ron o manga jin na overtime a kapigilaya kiran o Nabiyullah Sulaiman. Manga oripn o Allah, rilaan tano niyan, balasan kano niyan sa giyangkaya di niyo di kapamamakin'ga ko manga totolan o manga nabi, rilai ako niyo o adn a di ron katarotopan. Sompatan tano bo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.